Makati yanu rwaswili hunu Algérie, pvanu shongo dju, mahala nikao ndo ridjihundrao apvasa bandi yarizungusa. Rimonesani ze hazi namna ikao ndo zendeleao ho mdjini hunu. Apvo nge apvaha hesabiki waswili pvanu shongo dju sha hunu Algérie. Pvanu msidju wa Algérie usiha, ndo pvanu ikao ndo ridjihundrao makati yanu. Na mi ngamdjo tsengelea, hata nione mbapvi heli keyao ndo wandru waendesao ze hazi zinu. Ne namna ikao ndo mndru ya warambuwao pvanu apvasa inu. Nungono kaya wanu wapvondao pvanu shongo dju swafi. Ewa, marahaba. Marahaba mendji. Sha mnungo no kamkaza hule haku no pvanu wandru watriyawo béton. Ah, ila de kuja sele wandru wa hazi. Ulemevu sha wandru wa lavu. Ewa, marahaba mendji. Ewa. Wandru wakati sabo wontsi walemevu. Wandru wakarakara sinao. Sha wafanye hazi wapvumwao, sisi ripvumwa wandjie. Relewa, marahaba mendji. Ngarionao zeba. Apvo nge apvo Hamadi namna ikao ndo ramonesani, makati yanu. Ngadjohela na utsengelea. Opvahanu she kombe shinu shitrilwao. Ili muhisi ye djitihadi ikao ndo ifanyiwao pvanu. Na nyi Hamadi namna ikao ndo monao pvanu, pvanu pvwadziro haku haku, hauka shinu shongo ile. Sha wafanya ha taratibu ya ukaya shipvunguzwa mbapvi wo ule wahasho. Ha ukaya wandru wadjaza nkongo haku haku, wandru waheze béton inki hadju. Ili ipvunguze mbapvi ye pente yahe shongo shinu, mana ikao lelesa magari haku haku. Inde mana ikayao ngamhundrao kaya mawe ikao ndo yahalwa pvanu. Yaheza ye niveau ili ike hadju. Ha utsongeza ye niveau yahe shongo ipvunguze mbapvi. Salamu alaikum. Ayi, président Ozal. Salam. Fundi Darusi Ozal. Marahaba, ye namna uonao ye hazi inu heli ikao ndo yendao, ngofikiri hata saa ngadjao ngedjo, apvaha nga saa 4 na dakika ngapvi pvanu. Ngofikiri harumwa dakika ngapvi pvanu ngamdjo timizi hazi. Ewa. Naam. Ye pvanu nge tsongo utwa mturazi unu bahi lelo, ha pvanu hata unu tsena. Ewa, lelo, hao. Ewa, inshallah. Ewa, marahaba mendji. Apvo nge Hamadi namna ikao ndo monao, namna ye hazi inu yahalwa, pvwahalwa miturazi mili. Wo mdzima, usango djo djisa, harumwa muda utsudjo kwa hale pvanu. Naam. Hamasikitifu, wo shababi, mwandzo pashiye. Ewa. Sha kwafisa djao, ani wasingwa randzi, wapashiya. Marahaba. Apvo ngeri warongoza, alo dje simbuha, kwatsukiri. Apvo wanyasi walo manga. Na mtsuko fikiri, na wandzo wasingwe randzi, mwarenge. Ewa. Ngwashtaki yao. Apvo nge Hamadi namna ikao ndo zaonesiwa pvanu ndo ukaya, mnungu rambuwa ukaya, wo shababi kotsudja ha windji haku harumwa ze hazi zinu. Alama ya udécourager mbapvi wala wandru ikao ndo wafanyao ze hazi. Ha ukaya mnungu hundro ukaya wandru waladhimike wadja pvanu, wadja himila ze hazi zinu, kwadjashindo utekelea pvanu, wo udjimlifu hao. He namna ikao ndo yaka uhutadjiwa. Yeka mtsufikiri ukaya sha tsongeza wandru watsudja ha windji ndapvo ze hazi zilo zindji hunu mdjini lelo, hau inde heli toujours iko kaya, kamalada. Ewa. Marahaba mendji, marahaba mendji fundi. Marahaba. Marahaba. Ewa, marahaba. Ewa. Hakika. Wewe. Marahaba. Marahaba. Apvo nge Hamadi namna ikao ndo mwishiyao makauli ikao ndo niso pvanu, ndo ukaya usikitifu ho wandru ikao ndo wafanyao ze hazi zinu, ngodjihontsi uhaku haku harumwa wala wandru ikayao ngwendao na ufanya ze hazi zahao iho Moroni, kama laada, harumwa wo mfumo. Haizo waonesa ukaya, idjo ka ndjema ze mfumbili, wadodja waenshi pvwadzima ndo nao harumwa ze hazi zinu, baada idjo usababisha mahadisi baina hao nao. Marahaba. Marahaba mendji, marahaba. Marahaba. Onge, hapva ndina mneka ya odo mwazienshi, ngasi hunu Algérie. Hunu ndo mahala ya sabiki ya waswili makati yanu. Yahusu ye hazi ya she kombe shizungusao o mdji, kayao ngarionao ka haina mraya ngwendao na ufanya ze hazi zinu, hautia suraya ho mirani hao. Wenge ngaridjo henda na utsengelea, na si ngarionao kaya ze hazi ngazendeleao ndro, hata djo ndro. Fundi kwezi? Ya mbisa kwezi ya? Ewa.